Tini corona virus no tini kisi sa kok sanan bagi norok tini manuk zakha norok saimana hayung gunang gai tabuk oje corona virus besik kirma singsangai tongkha tabuk jaga jaga norok kana lockdown ungjak curfew ungjak ang obo saklaina musungo tini kisi sa norni bagi je tabuk lockdown ungi tongmani jotono kisa gosi nahar baidi jotono lockdown tamo bahai bobo bopti abo sina nangu je sinai nugnai rok ang bornang koboknai je sia ngi tongnai rono borno kisa saklainan bagi borno kisa sirinan bagi je lockdown tanu bagi engkha eba lockdown engkhanga ke tam khaina nang tam khaya tong ke janai sing nokni phatar ma angkhoida khoroksa borok angkhori man jefru samung nangkha mungsa sik mani bainani hingga ke abo norok saimana ka hamke eba uram saklai jagi tong je yak ma sunai jefrupono kahamke bukugo mukhango mask ma thupnai abunor saimana tabuka haste ganangai o lockdown tabuk phanangjak sini hakotor 12 hakotor bo sini abo saklaijak kubina ani tebo kubangku ketini saklaina mujongmani kok angkha je lockdown no tabuk baksa jaga nukjagi tong gosinai kerei lockdown tamo abuno buya asujaki sinai kerei aba lockdown no tabuk gosuinai bini rider ti tongnai amahai nukjagya lockdown no gosewi baksa tabuk naidi sari kalai khanga ke sanangnani aba kisa bera leina nane kobama sarai rok sikle rok aba pura buri su rok onkhalayo dol pal ke abo busuk jorti ka hamuno sinbagi abunor kahke jaikin saimanai naide hayung ganangai tabuk omahikeno pirjagi tongo je o corona virus mani belai kirma singsa tam hamale khorsa baite khorsani soloi thangmano tongno gana khen norok nangai tongkha ke temuno khorsa se corona virus manjagi tongkha ke bini gana thanga ke bobai nangkha ke soloi thangmano abun bagi ang sanai je kabungko ko borro no je borok waisu omhai wansu goi sinoro inya abo phatarose chino sungo abo itali sungo hnai sini tibra hasyo phaya ko tak phono phaibo manja hanine salani botong omhake busung khanao pia kubida bai edangno na sinor ke phai manja na sini ke yaw mahida aba ngino thanga ke noro afrutam hane hana itali hai kotor des sinai kotor des se borok asik ke bama borok themani no kasimali hanga ke sini o barotha aba sini tibra hastero ule tam no bahing no sina sep sap made manno sing je in o corona virus manja khangke sungbono mathami manai amahai edang no sung khaide mano amahai abuna ang lukorong ni thani ani koi mongomuno naidi norok ni ta angkhori bo khoroksa nang sugui abo mangkhornai tamala tabuk sari kala khanga keno nukjagi dong ang gana gini kbama jaga ang berai nei kha afro ang nugo je in borok ta phuno dole pale angkholai ko cha dogano cha nanglayo bazar hati khanya thangine hati khaine nobo ki phile ara suine kok salai dong dol mal le dong layo sarerok ta phuno sari kala khanga ke berai lai dong layo ang je sinai nugnai rona koinai awareness khaine ni bagai omai keno borno farnan bagai nadi phayata handi inyata handi sakang ber hojak tona nangnai corona virus bisu jorti kirma singsa o corona virus ni chotun sele kotor bithing kha hojak bahai hojak mala abun nogo tona nangnai mang khoira tongnai baratha kotor sakle rakha 21 din bagai lockdown curfew nga lockdown curfew nga gnor ka semana raida bopting nai abun bisu ang nukha je I para kami am zero go kapam borro borok jaike saiman ya ama hebo tongo tamkele saimanai khorobusun yago mobile phone tong khorobusukle radio khnai tong khorobusukle tv nai tong na homni no jani sam khaina se baileya omai jaga ang sanai norok naidi asa girna bo ko kरै hojak se tongna nangnai hojak tongo hanga ke norok ko khnai ma tongnai o lockdown hamani abuno norok ko simana hanai mani tongni norok khoroni khortam ke amai ke pal ke taung kholai di aba ongkhori nangsugui ang sanai khoroksa ongkhori di nogni paidi manai thangine abun yaglo loglogin kifildi aba phalno thanga ge khoroksa kisa haksal ke matongnai distance maintain khai matongnai 2 meter joratei norok haksal ke bobai tonginai o phalno thangine mani ma paine kana notice to tabu ka sini yang puilla manjaka monipurni khoroksa bukuk omhaino belai kirma singsa gana gini jefropono sing omai ke hoja ke tongna nangnai nang saisung hoja ke tongma bai ya tamhalo obemar
tai khorosani aruni ninoro phaimano nang tongma besi nang jotono na awareness khain nangnai jotono no saklaina nangnai jotono no siano sirana nangnai aba hakin singo bemono kasui manai anga obuno sanamusungo joto sinai nonglai rongno jotono na di norni gana gini bo norni para kami amse rogbo omhaingi mano sare kela kyanga ke obuno gona khaileya onkholayu dol dol ke tafuna agina hake kisa hati khailenan kisa sa nanglainan kisa dol asulai kok salainani aw aba haito ngino man pia araidan kisa sing maslainai 21 दिन जों लकडाउन खालाय जाखा कर्फ्यू खायरखा सिनि कामनि बागै बसकांनि एप्रिल 14 तारिख जरा जों जेसकेपनो अ रायदानो मा गसिनाय रायदानि मतेके जों मा तंलायनाय अबन आं सानाय नायदि जों गाहाम गोरोंखा नक नकमो जों जेसक मानसक तंलायनायनि साइतो गाना नक नकनो बरबाय जों नगद रुप साग तंलायना ताबो अ साल जे ताबो लकडाउन खायजामानि आव केबो फिरिं परं इंयावि केबो अंखैरावि जेसक मानसक नग तंनानि नांनाय तै बुइनोबो नरक सादि जे साइमाइनि रनो बरनो सादि जे इ नग तंना नांनाय जेसक मानसा अबनो जतनसिले कटर बिथि नि मानो अ कोरोना भाइरासनि dalai girma singsa tayang tini obidi no pai nan sakang sanai yak japropono nor kha hamke sudi phatani phaikang ke nogo phaikang ke suna nangai makhang suinadi tai sanai naide o bemar aske girma singsa kotor sarai okra bura brisik na yabo naithok sidra na ya tam hindu tam christian abhai na yabo eba hani manu je kebangma nini ani amai hani me yabo bo sinia kebono borok gangken subo nangi mano eba norok manjagi mano corona virus bai norok jotonon saklaidi norok je sinai nongai rok jotonon sabaidi oraideno gositonan bagai omoni bagai nang tini manok jakha je lockdown mane abono curfew mane abono gosi ami dong sin borok jefru jingjal kebung mong kalena abro ngake silayana an bagi sanai hojakang bagi jingjal kebung phainani sikang sing sit ma tongnai hojake ma tongnai nok ni ongkhirawi nogo tongbaidi kaham kerang ke tongbaidi jotono hambai khulumbai